Ya, salam sehat, salam sejahtera bagi kita semua. Ya'ahowu, salam jumpa lagi bersama saya, penyandang disabilitas netra Frans Laoli, yang tetap setia menemani kita semua dalam YouTube Nias FL Channel. Sebiasanya saya mengantarkan satu program, yaitu cerita rakyat berbahasa Nias atau Maido-maido ba Li Nono Niha. Tidak henti-hentinya dan tidak bosan-bosannya kami menghimbau semua saudara-saudara, rekan-rekan semua yang monitor kami dan yang menyukai kami supaya terus di-subscribe dan disebarluaskan koleksi-koleksi tayangan YouTube Nias FL Channel, karena YouTube Nias FL Channel ini merupakan sarana pemberi informasi, edukasi, dan motivasi untuk kita semua. Ira ama ina ba talifusö fefu, dozi samondrongo ya'aga ba YouTube Nias FL Channel, ifuli zui falukha ita ba program ni'omasi'öda, ya'ia da'ö Maido-maido ba Li Nono Niha atau cerita rakyat bahasa Nias. Ya'odo sondrönia'ö acara ba zi mane falaŵa inötö andre, ya'odo Frans Laoli, penyandang disabilitas netra. Lau, ba walukhatada ba ginötö andre, ba utandraigö, u'olohesi khöda sambua maido-maido ba li Nono Niha, si no laröi khöda ira satuada, ya, si no lafa'anö ba si no laröi khöda ira satuada, ya'ia da'ö judulnia Amada Samaha'ö. Nah, Amada Samaha'ö. Kalau kita na tabahasa Indonesiakö ia lamane Bapa Pengajar. Na takerenkö ia lamane Bapa Guru. Nah, ya. Ba bali-bali ma'ökhö da'ö, bali mane ma'ökhö da'ö lamane Bapa Guru. Na tabe ba bahasa Indonesia, tacocokö secara kosakatania lamane Bapa Pengajar, ya. Ba bali khöda sa'ae, ya'ia da'ö Amada Samaha'ö. Ama ina ba talifusö, mungkin so zangila hadia nifotöi Amada Samaha'ö andre. Ba so göi zi lö mangila hadia nifotöi Amada Samaha'ö andre. Si mane si no itörö ligu barö zi lalö bahwa molo'ö töi nihania, ba si manö göi mbua-buania. Ya, molo'ö töi nihania, si manö göi mbua-buania. Amada Samaha'ö andre, ya'ia da'ö samaha'ö andre no ta'ila hadia halöŵönia, samae'e fa'aboto ba dödö, same'e fanuturu lala, sondrönia'ö, same'e duma-duma si sökhi. Jadi salah satu halöŵö namada samaha'ö andre, ba zi sambua banua, da'ö halöŵönia mame'e famaha'ö ba zanandrösa, ba wa'aboto ba dödö, wa fa'aurida andre so zangokhögö ya'ia. Aefa da'ö, bahwa fa'aurida andre so zame'e khöda nifotöi howuhowu. Hulö mo'amakhaita ma'ifu ira ba nifotöi ba maedo-maedo si no pernah ufahaehagö khöda barö zi lalö, nifotöi Atia Nadu ba Tuada Ere. Na masih ingat ita da'ö, mirip si mane da'ö ia na lala halöŵö, ma arakhagö fagölö lala halöŵöra namada samaha'ö andre, namada ere andre. Mame'e-me'e fa'aboto ba dödö, mame'e fanenaŵa, bahwa so zame'e khöda howuhowu, so zokhö ya'ita. Ba so zinangea tafaduhusi tödö. So zinangea tafaduhusi tödö. Tenga faduhu-duhu manö dödöda ba sembarangan. Da'ö halöŵö namada samaha'ö andre. Nah. Amada samaha'ö andre no mege, itörö-töröi ba itörö-töröi wamaha-maha'ö. Hiza'i, fa'auri namada samaha'ö andre, ba no fondrege wa'anumana, ba no fondrege wa'atosasa. Gazinia ba wame'eme'e famaha'ö andre ma luonia ba wame'eme'e famaha'ö andre ba wamahamaha'önia niha, ba wamahamaha'önia ono mbanua, lö na'i aetu zoguna ba nomo. Sidörönga samanga ira ba nomo. Ya. Sidörönga samanga ira ba nomo. Ya. Jadi, hadia nifahafaha'ö namada samaha'ö, ibebe manö wa'aboto ba dödö, bahwa so zokhö, ifahowu'ö asala sunggu-sunggu ndra'ugö, asala owölö'ölö ndra'ugö, faduhu dödöu, khö zoböi andrö, khö zokhö ulidanö andrö, ba ha sambalö ifahowu'ö ndra'ugö. Da'ö-da'ö manö nifadunö-dunönia namada samaha'ö andre, gofu heza so ia misa. Mongaluo, mobaŵa, momigu, irege moröfi-röfi ifahafaha'ö niha, ba irege-regei dödönia. Ba lö tedou-dou khöda wa'auri namada samaha'ö. Mala na'i itugu mölarat, itugu numana, itugu barakaofö. Irege sa'ae, ada göra-göra misa, atö bulu geu ba danö, bulu ndru'u-ndru'u, gowi-gowi mbenua, da'ö göra-öra. Hadia zalua wa'i lö uzara-zara ba samuza ma'ökhö, mangawuli yomo namada samaha'ö, ba ifaigi yaŵa dete meza lö hadi'ö, ba ihonogö dödönia. Ilau mangandrö khö zokhö. Ba ilau mangalulu khö zokhö. Ba ba ginötö da'ö, ba fakore-kore gi, fawea-wea gi ndrongania, womonia. Alai ndra'o ndra'ugö andre. Ha motöi wa zamaha'ö ndra'ugö. Ha motöi ndra'ugö samaha'ö, tuada samaha'ö. Tebai na'i, tebai na'i tua pala zo khöda yomo ba nomo. Ha'uga fakhe wefaogu khöu. Lö irai bahagia ndra'o, lö irai ohau dödögu. Ba zi sambua idanö na'i lö hadia be. Ha iŵa'ö amada samaha'ö. Bologö manö dödöu ina ndraono. So ginötö dania ba tatema wa'ohauawa dödö. Si manö ero-ero, si manö zalua ero-ero mangawuli namada ma tuada samaha'ö ba wamaha'ö. Wame'e famaha'ö. Si manö da'ö manö. I'otarai hari Sinaya. Salasa, Rabu, Kamis, Juma'a, Satu, Minggu. Baŵa si sara ofeta baŵa si 12. Tahu sara ofeta tahu miföna. Si mane-mane da'ö manö ba mangarö-ngarö manö khöda ba fapede-pede manö, fawea-wea manö khöda wo'omo namada samaha'ö. Samuza ma'ökhö, lö uzara khömi ya'ami ira talifusö. Mofanö namada samaha'ö. Möi ia mame'e famaha'ö. Ba dalu lala, i'ila so geu sebua. Ya'e wa'ebua geu, ya'e wa'e solo börö, ba ya'e wa'ebua ya'o. Ya'e awam zu. Ya'e wa'e solo börö, ya'e wa'ebua hau. Noa. Ba zaröu ila da. Itugu ifahatö amada samaha'ö, itugu irongo li niha. Ye nagu ya'e li niha. Söba, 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 söba khöu, söba, lamane manö. Ania amada samaha'ö. Hadia söba, söba bali, söba, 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 söba. Hadia nisöba? Ba labözi-bözi wa'i wondrahi, ba labözi dutu, ba labözi zolili, ba hadia fefu zoli fasöba-söba. Söba, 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 söba. A iwö hadia nisöba-söba? Hadia nisöba-söba? Perhatikö, amada samaha'ö. Iwö hadia si yaŵa da'a, aha, ya'e ndra niha da'a tou. Lafasöpa-söpa ira, mangalungalulu tou ira, lafalegu-legu tou ira ba danö, ba börö geu sebua. Ya'e si yaŵa homo dadao. Homo gabi-gabi. Homo gabi-gabi, homo dadao eso ba hogu geu. Noa. Yo berarti da'a nizömba-zömbara andre. Ifahatö ia amada Samaha. Ikaoni samösa niha si so ba da'ö. Yo, ai. Yo, hana tua. Haniha ndra'ugö? Ya ya'odo andre Samaha. Aha, lau, ba hana wa ikaoni do tua? Yo usofu khömi. Hadia halöŵömi ba da'a? Yo, e tua. Ya'aga andre, ba niha si numana tödö, ba niha sakao fangera-ngera. Ba ya'aga andre si no ambö fa'aboto ba dödö, ba si no ambö fangera-ngera. Ba ya'aga andre möiga fasömba ba börö geu andre. Börö so yaŵa ba da'ö Razo Zeta, da'ö dania Razo Zeta. Iŵa'ö dawele Razo Zeta. Ya, ya, ya. Hadia ni'andröu khö Razo Zeta amagu Samaha'ö ba ibe'e. Tenga si mane niŵa'ö-ŵa'ömö na'i amagu Samaha'ö wanguma'ö ba dania sa ba gafuriata, dania so ginötö sa dania ba tatema howuhowu khö zokhöta, khö zoböi banua si yaŵa, khö zanga'asogö andrö. Da'a wöi amagu Samaha'ö, öŵa'ö wa'i khönia, ba ibe'e khöu. Ah, iŵa'ö. Tekiko wa'aurimi. Tekiko. Hoi bali'ö ia furi amada Samaha'ö ba ilau fagohi-gohi. Irugi wa'i khö danomo, yale wato sina. Wato sebua. Oi ibe'e ba döla hulu. Iŵa'ö u'obö geu da'a. Da'a zamawukaisi banua. Da'a zamawukaisi halöŵögu. U'obö geu da'a. Lö ube'e ampun. U'obö. Ihalö tökadi wa u'obö. Iŵa'ö hatöna no mate ndra'o na lö u'obö. Na lö u'obö ndra'ugö. Hatöna no mate ndra'o. Na lö u'obö ndra'ugö. Ilau ifahölu ia u'obö. Fahölu ndra'o u'obö geu da'a. Ifakao niha. I'ohe niha ba wa'alösökhi. Hadia Razo Zeta? Adala wai da'ö. Lö moguna khögu Razo Zeta ba da'a. Irugi wa'i fabede-bede khöda ba lala khöda namada Samaha'ö no emosi ia sa'ae. No möi yaŵa ndronia sa'ae. No oyoi tö bawania sa'ae. No mo'alitö hörönia sa'ae. Iŵa'ö u'obö. Noa, me no iŵa'ö da'ö khöda Samaha'ö no mege, fabali toyo niha. Ana laŵa'ö. Da tafaigi dania hewisa khö namada Samaha'ö andre. Lafandröndrö ira niha. Iŵa'ö mi'e tami, u'obö. Lau-lau tua. Lafandröndrö ira niha. Irugi tou börö geu amada Samaha'ö. Mo'ede khönia Razo Zeta. E, ya'ahowu ama. E, ya'ahowu, yo, ya'ahowu. Ada Razo Zeta ndra'ugö? Ya iya, iŵa'ö khönia Razo Zeta. Ya iya ama. U'ila ndra'ugö amadagu Samaha'ö ndra'ugö u'ila. He ama, na böla ngandröwa dödögu ina khöu ama. Böi obö ndra'odo, ya'o Razo Zeta. Mangesa dödögu ama, ya'odo zamawuka banua. Ba böi obö ndra'o sa'ae ama. Lö ulau-lau sa'ae. Lö ulau-lau. Ba hiza göi he, lö gi ubato-bato sa ama e, ba lö i ulau-lau. Lö ulau-lau göi ba lö ubato-bato. Ah, ya. Ye. Böi dudu khögu zi lö karuau. Böi dudu khögu zi lö karuau, böi dudu khögu weweu, böi dudu khögu keseu, sambalö ni'obö. Ihawiaigö sambua ba wato. Ihawiaigö sambua ba wato. Ilakhui ba ilakhui, i'obö ba i'obö. Ah, arakhagö sa'ae, manaere khöda geu. Mane khönia Razo Zeta. He ama. Hadia lö akhö dödöu ndra'odo are ba ama. Na obö nahagu ba hezo ulaudo. Hadia wö na iniŵa'öu khögu ba u'o'ö khöu. Ana. Mangera-ngera khöda yane, namada Samaha'ö, ana iŵa'ö ya'ia göi sa göi yö. Hegi dödögu na la'owö, na lahetado ba nomogu göi lö. Izugi dania ulaudo. La, apalagi wa khögu göi da'a, hadia niŵa'ögu. Ba ibe'e khögu. Ihadugö ia Amada Razo Zeta. Ai Amada Samaha'ö. Ba ibadugö göi Amada Razo Zeta. Yo angera-ngera o bale, Amagu Samaha'ö. Hana sedandana obo ndra'odo ba angera-ngera i. Hadia lö ahakhö dödöu ndra'odo andre. Ma ua mege no khöu i, Amagu Samaha'ö. Lö ulau-lau sa'ae. Ba lö göi ubato-bato. Ana iyo möi-möi göi yaŵa ndrogu khöma andre, hadia lö ulau-lau ba lö göi ubato-bato. Hewisa khöu da'a? Iyo, lö, asal ta'obö. I'obö ba i'obö. I'obö ba i'obö, ihawiagö wato. Irege fasulö ba wawato, oi zara oroma. Oroma kiri, oroma gabera, oroma gabölö, oroma furi, oroma föna. Omanawa-nawa khö dagia ba dalu banua. Isao imanu-manu. Iŵa'ö tolo Amagu Samaha'ö, tolo Amagu Samaha'ö. Tekiko. Tekiko, imane si dangania Amada Razo Zeta, tekiko Amagu Samaha'ö, tolo. Ufabuli gu khöu, Amagu Samaha'ö, hadia niŵa'öu khögu na'i. He andrö na'i nosogu Amagu Samaha'ö böi khöu. Asala böi fakiko nahagu andre sa'ae Amagu Samaha'ö. Tekiko da'a sa'ae Amagu Samaha'ö. Iŵa'ö Amada Samaha'ö. Ai. Daulah. Hoigi u'ila, ho u'ila gina ba dödögu ya'andrö. No sa'ae tadoro. Ba lau ba. Hana na lö u'obö ndra'ugö imanö mege no. Ba hewisa me no tadorodo wolobö, we no mama ufakiko arakhagö aekhu tou, nahamö andre ba Razo Zeta. Iyo, aoha da'ö Amagu Samaha'ö. Aoha da'ö. Asala na'i lö obö ndra'odo Amagu Samaha'ö. Ba na fangehaogö si no tekiko da'ö Amagu Samaha'ö, lö möi hörö uhaogö da'ö na'i Amagu Samaha'ö. Ya ba lau. Ba tafazazi. Ya'odo andre mo'amböta ba nomo. Ba hadia zi tola ötolo ndra'o. Iyo si mane. Imane khönia Razo Zeta. Iyo si mane. Iyo hadia iyo si mane da'a. Iŵa'ö angawuli ba nomo. Ba no mangawuli ba nomo, ba lau förö. Bözi danga ua, tölu kali, ba aefa da'ö lau förö. Ba na no maoso'ö dania, ba bokai lalu'amö, ba so dania nisöndrau ba döbakha. Yö duhu ba Razo Zeta, iŵa'ö duhu Amagu Samaha'ö, duhu Amagu Samaha'ö. Yö ba lau. Yö sane wöhi. Halö itörö wöi bo fulu tö ba dasa bo samuzegi khöu sai lau tou ndra'o iŵa'ö. Lau tou ndra'o Amagu Samaha'ö, lö apa-apa da'ö. Lö fatipa ba dödögu dania Amagu Samaha'ö. Mofanö wöi Amada Samaha'ö. Ha italu'i ia Amada Samaha'ö ba ifaeho-eho mbowonia khöda Razo Zeta iŵa'ö. Möi ndra'ugö ba kondre-kondregu. Möi ndra'ugö ba kondre-kondregu sa'ae. La. Hadia sa börö me Razo Zeta mege no lö. Ha sambua iwuwusi ida ba no ifuli fahalö khöda döla geu. Irugi nomo khöda Samaha'ö. Fakara zui khönia nina ndraono, fakara zui, hoso'ö zui, otarai wamaha'ö, ohe wato, bunu Razo Zeta, ba hezo manö khöu tou, lö manö hasi-hasila khöu begini begitu. Hai ba Amada Samaha'ö. Honogö manö fo'omogu. Taha manö dödöu, böi ofönu-fönu, sayang. Lö wai fobadu-badu ba lö uzara-zara khömi ya'ami ira talifusö, ibokai nahania Amada Samaha'ö. Lö mörö ia ba naha si mörö fo'omonia. Mörö ia ba te'e tanö bö'ö khönia. Ibözi wai dandrayania wai tölu kali. Ba ilau mörö. Tokea ia. Ibali'ö dandrayania no mege. Ba ibokai dangania. Ye! Hadia zalua? Yai lafi-lafi gana'a. Yai gefe. Yai wirö. Yai balaki. Weh. iŵa'ö ya'ia. No. Ikaoni wo'omonia, iŵa'ö, "Fo'omogu." Iŵa'ö, "Hana ba samatuagu sama?" Iŵa'ö ba da'a, iŵa'ö, "Sanezu da khöu. Manga ösuru zui ndra'odo wangalui göu. Olofo danumö zui." Iŵa'ö, "Böi ua fa'udu ba, böi aöse ua fa'udu. Fondrondrongo ua, fondrondrongo. Lö na nirongou, saya gamarete zui ndra'ugö." Iŵa'ö, "Niŵa'ö manoa böi gadu-gadu sae. I'otarai ma'ökhö sae böi fafao ita sae. Lö wai fao ita sae, lö omasido khöu sae, lö omasido khöu. U'alui ndrongagu niha bö'ö." Iŵa'ö, "Sabata ua, sabata ua. Sabata ua, aine ua." Igogohe wai danga wo'omonia ira alawe me göno amada sama. Iŵa'ö, "Ae ua ba nahagu atö ba, ae faigi." Iŵa'ö, "Hadia? Hadia zi lö karuamö, nifaigigu? Förömamö nifaigigu? Mutömö nifaigigu? Lebewe mörömö nifaigigu?" Iŵa'ö, "Baloi ua bale, böi ofunu-funu manu." Penasara khöda ninada samaha'ö, no ndronga zamaha'ö mege no lö, iŵa'ö, "Hadia sagi wa ifadanö-danö manö ia khögu fo'omogu andre, hadia ia zi lö awawö andre khönia?" "Möi ia," igo'o manö wo'omonia mege no, "Möi ia." Bokai mbate. Iŵa'ö, "Iza wö fo'omogu he, iza? Iza wö ina ndraono e? Ya'e wirö, ya'e gana, ya'e balaki, ja? He? Ya'e gefe." Ae wö i'öli zoguna khöda. Iŵa'ö, "He, abangku sayang, gagu ni'omasi'ögu, amagu samaha'ö. Lö sio-sio wamöi dodo ngau. Ezo öhalö khöda gefe si lö arumania möi gana'a si lö awawö, abangku sayang." Ya ba andrö wö uŵa'ö khömö. Böi ha fakara-kara samanö khömö, ba böi fagua-gua manö ita. Lö teboka harazakita. Lö teboka harazakita. Ö'ila uhalö da'a ba. Khö duada razo Zeta. Moroi na uhawiaigö khönia watosina. Ha, öwai ba. Faigi watosinagu ba. Ha, ahori afönu hawu-hawu geu da'ö mege. Ba no aetu sa'ae, no aetu geu da'ö, hatö faso ato. Ba me mangarö-ngarö ba dödö khögu razo Zeta. Ba hegina ya'ita da'ö, ina ndraono. Na lafofanö ita ba nomoda, na latula ita ba nomoda, ba hadia lö taŵa ba niha. Sabata ua hezo ulauga dania, hezo malauga dania, na no miheta ndra'aga ba nosema andre, na no miheta ndra'aga ba nomoma andre. Ba ngera-ngera khöda ndra alawe, ya'ia sa lö. Ai ba lau ba, na si manö, bakha da'ö, tohugö, tohugö magu samaha'ö. Böi busi dödöu, ukalarakö göu ero ma'ökhö sa'ae magu samaha'ö, ukalarakö göu. Itohugö wa ya'amada samaha'ö zui ba. Möi ia zui mamaha'ö. Itörö zui naha zi so razo Zeta. Iŵa'ö, ya'ugö magu samaha'ö, iŵa'ö ya'ia, ya'odo. Ya hewisa, no itörö, iŵa'ö no itörö, no itörö niŵa'ö. Iŵa'ö ba hezo möi ia, iŵa'ö möi do mamaha'ö, iŵa'ö. Böi sa'ae mamaha'ö wömagu. Böi sa'ae mamaha'ö wömagu. Iŵa'ö hana, iŵa'ö böi sa'ae mamaha'ö. Fulia ba nomo wö'i. Fulia ba nomo wö'i. Ba fuli lau zi mane no zui. Öbözi dandrayau tölu kali, ba ölau mörö, ba ösöndra hadia nisöndrau dania. Lö uzara wai khöu. Ifuli wa ia ba nomo. Iŵa'ö hana wa hulö ndra'ugö mangawuli ba ga'a. Imane khöda, awena faga'a khöda ndronga zamaha'ö khö zamaha'ö. Hana wa ahulö mangawuli ba ga'a. Iŵa'ö no falukha razo Zeta. Ba ö'ila sa'ae da'ö. Wehede-hede sa'ae rahasiama da'ö. Ayo ba lau ba ga'a. No uhaogö ndrahau. U'ibusi dödöu da'ö. Lau. He, lau. Ibözi zui dandrainia tölu kali ba ilau mörö. Maoso namada samaha'ö. Bokai. Ye! Si manö zui ya'e tou gefe, ya'e tou gana'a, ya'e tou wirö. Ya'e zoguna. Irege lö itaha nomo. Ah, iŵa'ö ya'ia. Ha ose-ose nomora, no nahiara. Lö itaha nose. Si manö zui. Falukha zui ira nama razo Zeta zamaha'ö. Ba si manö zui isuru zui mangawuli ba nomo sa'atö. Ba si manö zui terjadi so. Ba ketölu kalina andre, maoso ia, so zui gefe, so zoguna, so walazo, so hadia fefu nukhara, irege tobali si kayo sebua ia, ba no te'anö tou nomonia. No te'anö nomonia, te'anö fefu hadia kalara khönia, tobali wa ia si kayo sebua. Ba ge'öfa kalinia, mofanö zamaha'ö. Hezo zui möi ia, möi ia mamaha'ö. Noa. Irugi. Iŵa'ö, "Hezo möi ia samaha'ö?" "Ia möi tou mamaha'ö." "Yae. Fule ba nomo. Fule ba nomo. Hadia sa'ae wa möi ba maha'ö, fule ba nomo." "Ya ba hana, hewisa?" Iŵa'ö, "Ya, ia, fule ba nomo, lau furö. Ba si mane si no ulau-lau khöu sa'ae." Ya'ia wai da'ö, ifuli ia ba nomo, ba ifuli zui bözi dandrayania. Ba maoso ia, hadia zalua? Kosong. Lö hadöi. Iŵa'ö khöda amada samaha'ö, "Lau, salania da'ö." Mofanö ia zui. Falukha zui Razo Zeta. Iŵa'ö, "Hezo möi?" "Iŵa'ö möi tou mamaha'ö." "Ah, iŵa'ö fule ba nomo." Iŵa'ö sane ua wöi. Me aoga bongi no, ba lö si ane wöi, lö si sa'ozu hadia nitemagu. Iŵa'ö lau ba lö salania da'ö. Fule manö ba nomo iba. Börö me no sa'ae fa'ila tödö ira Razo Zeta namada samaha'ö. Lö sa'ae oya komentar zamaha'ö no mege ifule ba nomo. Ilau zui da'ö. Si manö zui zalua, kosong. Lö hadia da'ia. Maoso ia moroi ba dufonia, lö hadia da'ia. Ah, no mulai ane ge zamaha'ö sa'ae. No mulai ganas zamaha'ö sa'ae. Wah, ilimo ndra'o. Ilimo ndra'o sa. Ilimo ndra'o. Möi ia mohalö, möi ia falukha zui khö Razo Zeta. Ia zo numalö iŵa'ö mamaha'ö. Ba no limodo. Ana, no mulai nai darah tinggigu khöu. Ma'iki-iki khöda Razo Zeta ya. Lö salania, ba magu samaha'ö. Lö salania. Lö salania. Lö apa-apa. Fule ba nomo bale. Lö salania bale. Ube khöu dania bale. Fule ba nomo ua ba. Ifuli ia ba nomo. Ilau zui da'ö, ibözi dandrayania. Ilau mörö. Si manö zui lö isöndra. Ba ketölu kalinia sa'ae re ba da'e no sa'ae falawu khö zamaha'ö. Ia möi dou obö, wangali namagu. Möi dou obö. Möi dou obö. Idali watosina ba möi ia mu'obö. Lö uzara-zara wai khöu. Irugi wai zo möi samaha'ö iŵa'ö ulau tou nahau iŵa'ö. Adani lau möi tou nahau iŵa'ö ulau tou nahau iŵa'ö lö'ö. No möi ndra'ugö tana khögu. Hana lö ö'ila. Hadia, aoga kali ube khöu. Ube khöu wirö, ube khöu gana'a. Aoga kali ube khöu da'ö. Tölu kali lö. Iŵa'ö ya'ia. Ah. Ba safuria sa'ae, ube zoguna khöu, u'asogö nomo, iŵa'ö ba ya'ia. Ba hadia nasa ni'andrömö khögu. I'obö wai ba i'obö. I'obö wai ba i'obö. Lua-lua. Wa we'ilangö namada samaha'ö eu, mate khöda namada samaha'ö. Ba ma'igi-igi khöda Razo Zeta. Itörö niŵa'önia mege no, lö ubato-bato, lö ulau-lau, ba lö göi ubato-bato. Ira ama, ina, ba talifusö, dozi samondrongo ya'aga ba YouTube Nias FL da'e. Hadia zinangea tahalö famaha'öda ba maedo-maedo andre, ya'ia da'ö ua ta'ila da'ö ni. Ya'ita andre ua oi manandrösa ua ba niha-niha si so ba danga famaha'ö da'e. Eluahania samaha'ö andre ua ena'ö tamane da'ö niha si no aboto ba dödö lala wamati. Ya, lala wamati. Si no aboto ba dödö fa'alowalangi. Ya. Si no aboto ba dödö fa'alowalangi. Ba hiza'i, Heŵa'ae no aboto ba dödönia wa'alowalangi, tapi masih aombö dödönia Lowalangi. Masih aombö dödönia Lowalangi, irege falukha ira razo gulidanö, nifotöi Razo Zeta, Razo Zeta da'e na ta'o'ö ia ba wa'auri mane Razo Gafökha. Razo Gafökha, Razo Samaelungu. Ba ha ba wamaelungu, ba ha ba rayuan, ma ba wamaelungu, ba iming-iming, ba no tekiko namada samaha'ö. Jadi tekiko ita, ya'ita niha saboto ba dödö fa'alowalangi, ma saro tödö khö Lowalangi, na lö a'oi dödöda wa'afaduhu dödö khö Lowalangi. Nah, baero da'ö tobali göi famaha'öda nifotöi fo'omo zamaha'ö no mege. Sarörö manö wokökökökö, sarörö manö ba watahitahisa, sarörö manö ba waguaguasa, ba wasososota ero ma'ökhö. Ha gara-gara ba wo'amböta zoguna si ero ma'ökhö. Tebai itaha menderita, tebai itaha akao, tebai itaha numana irege tekiko wamati zoroiyomonia, tekiko wa'aurira ya'ira si sambua keluarga, ya'ira si sambua ngawatö, ha börö wokökökökönia. Andrö amuata zoroiyomo zamaha'ö andre, ma namada samaha'ö andre, böi ya molefa khöda, böi ya tetöfa khöda. Ba amuata göi namada samaha'ö andre, fa'adudu wa'aro dödö, wa'afaduhu dödö khö zoböi. Ya, nifati ba nifaduhusi tödö namada samaha'ö andre, böi ya fatöfa khöda. Da ta'a'aro'ö dödöda, ba da tafaduhusi tödö, wa lö lala bö'ö, wa lö töi bö'ö, ba lö hadöi tanö bö'ö, si tola mangorifi same'e khöda fa'auri, same'e khöda howuhowu, ba same'e khöda fa'ohahau dödö, baero wangata'ufi ma fangotahögö Lowalangi. Si manö maido-maido nifaehagögu khöda ia ba zi ma'ökhö andre, ba manötöna dödöma, wa tobali famaha'öda fefu, ba irege tola zui dania falukha ita ba ginötö si so miföna, ba lö mamalö-malö, mafarou dödö ndra talifusö ena'ö tetap ta'ikuti manö YouTube Nias FL, börö me tafatohu nasa, tatohugö nasa wame'e maido-maido ba li Nono Niha si tobali fondrou'ö wa'atuatuada, ba fondrou'ö wa'aboto ba dödöda, ba mame'e khöda mene-mene si sökhi na tola ohahau wa'aurida. Ya'o solohe acara, penyandang disabilitas netra, Frans Laoli, u'owai ita fefu, ya'ahowu.